Ӕвзагзонынадӕн уӕлдай аргъ чи кӕны, уыдонӕн та абон бӕрӕгбон. Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты радон хатт цӕуынц зындгонд профессор Гуыриаты Тамерланы номыл ӕхсӕзӕм ӕппӕтадӕмон наукон кӕстытӕ. Архайынц дзы куыд фӕлтӕрдджын ахуыргӕндтӕ, афтӕ наукӕйы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдон дӕр. Ацы аз Ирыстоны интеллигенцийы размӕ рахастой 35 наукон куысты. Фыст сты алывӕрсыг темӕтыл ӕвзагзонынад, литературоведени, суанг ма дзы ӕрдззонынады темӕ дӕр райхӕлдтой. Мадзаларазджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр конференцийы фӕлгӕты къухы бафты наукӕйы ног нӕмттӕ базонын. Сӕ докладтӕ кӕронбӕттӕны мыхуыргонд ӕрцӕудзысты наукон журналты. Ирон ӕвзаг бауарзын кӕнын, стӕй ма ӕмткӕй наукӕ дӕр. Уыдоныл ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл архайдта куырыхон ахуыргонд. Гуыриаты Тамерлан йӕ удуӕлдай куыстӕй скодта йӕхицӕн ном, йӕ фӕстӕ ныууагъта бирӕ наукон бынтӕ. Йӕ номыл бакастытӕ фыццаг хатт нӕ цӕуынц нӕ республикӕйы ӕмӕ йӕ номы алыварс уыйбӕрц зонадон кусджыты кӕй ӕрбамбырд кӕны Гуыриаты Тамерлан йӕ амӕлӕты фӕстӕ дӕр, уый дӕр бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Уӕдмӕ бауырны фыдӕлты ӕмбисонд, адӕймаг йӕ риуы, йӕ зӕрдӕйы хур хӕссы, зӕгъгӕ. Йӕ ахӕм зонады хур, адӕймагдзинады хур Стӕй уӕд ирон фарны хур йӕ зӕрдӕ, йӕ зонды хаста нӕ ахуыргӕндты хистӕр фӕлтӕрӕн сӕ зынгӕдӕр минӕвар Гуыриаты Тамерлан.